Nilip constituency keparlo Silonijan Langsomepi ahavar along Ken Lekthe lapen Mary Teronpi atum asopi Jasmine Lekthepi non hetjong kepangdakpon HSLC asatlang 2023 angthek along phan 79 tokbor isi an kachepalongdun. Kedamtang arni niphai 30 arni rat sai klembangphu Lawrence Teron ahin pen japonsi Anti Corruption Youth Power of Assam klembangphu Emmanuel Killing lapen ari asangho atum chelangsi Jasmine Lekthepi ahem along an humri damlo. Jasmine Lekthepi ke non hetjong SEBA pen HSLC asatlang ketok angthek kepaklangpon along kadokave phan 79 tokbor isi an kachepalongdun abangpi lo. Bangso pen ning karong chipidunsi ning kangsam pen archo damsi ansose kacharli ahin kepaprangdunbom thekji aphan aning parongpon. Jasmine Lekthepi asarbura amen lake Ken Lekthe lapen asarpi amen Mary Teronpi. Alangli kacharlidun school amen lake Saint Peter English High School, Silonijan alongsi charlidunlo. Jasmine Lekthepi lapuson angthek kemesen kachepalongdun abangke asarpi asarbura pen danglok rong isi lapen Nilip ahavar aphanta isi thedung anong jumesi kevanpilo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.